Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata sungkan anak kota kaca. Apakah yang mengusik-ngusik dari balik dinding batu itu kalau bukan ular? Lidahnya tergetik siap menjilat mimpi putih anak-anak kodok di perempatan jalan pulang. Lampu-lampu teplok sepasang kepodang lelah, dan angin yang merembat dari celah-celah kelopak bunga rumput pun jadi lupa dan keliru akan bau tanah asal. Tanah yang menerbitkan nyawa. Deria pun terkunci kerana desis ular lebih licik daripada angin, daripada hujan, daripada genderang malam. Apa kabar kota kaca? Sayap-sayap kelekatu kecil gementar pada silangan-silangan cahaya detak jam yang lusuh depan matamu. 40 hari 40 malam kota kaca kena sihir. Lirikan mata sang siluman menyapu seluruh bening cuaca malam yang mampat dan sendat amat dengan gemerencing genderang purnama. Sang penjaga malam itu juga telah terbius oleh sengatan bau longkang. Kebetulan ketika itu seorang tua sedang duduk menghitung jari-jarinya sendiri, menggaru-garu gatal kenangan di kepalanya sambil menyebut-nyebut beberapa nama yang biasa kita dengar, seseorang yang kadangkala kita rasa kita kenal, kadangkala pula kita rasa kita tidak kenal, atau ada waktu-waktunya kita terlebih kenal daripada kita kenal diri kita sendiri. Apa kabar kota kaca? Selain gedung-gedung yang menyengat pipi langit dan mercu tanda yang seakan menutup seluruh pandangan untuk memandang segala-gala di bawahnya, apalagi kecintaanmu. Anak-anak zuriat galauan Sungai Coklat, pesta di tengah-tengah suara azan, janji malam minggu, pekik merdeka, senyum nepotisme. Katamu lagi, anak-anak ular dari celah-celah retakan tembok, ia milik kota kaca. Kota kaca harus tumbuh bagai lalang, harus tumbuh bagai sendayan, harus tumbuh bagai belukar pakis. Anak-anak ular harus membiak hingga kota ini harus jadi kota ular-ular, kota pesta pora ular-ular, kota pekik ular-ular, kota janji ular-ular, kota Tuhan ular-ular. Katamu lagi, kota kaca, ini semangkuk darah dari namaku untuk kau hirup sampai pagi. Kalau tidak kerana kawanan gagak yang melompat-lompat dari dahan ke dahan, kemudian mengusung bangkai dari sarap dari longkang-longkang pada suatu malam pesta kota kaca, maka kata-kata pada malam itu tidak lebih daripada suara yang dilarikan angin. Kota kaca, suara yang dilarikan angin tidak pernah bulat. Kota kaca, ada yang menyengat dalam tulangku, lalat hijau membuat busung dan nanah masam sukar dibaca oleh kabut. Ada yang berlayar dalam darahku, sekoci kecil berbendera merah goyah diterkam badai. Ada yang menjahit dalam mataku sulaman gaun perempuan dari jarum-jarum hujan musim badai yang menyiat kelopak bunga-bunga rimba. Ada yang menjerit dalam nafasku tembang burung-burung gagak hingga lelah cuaca. Ada yang menikam dalam nafsuku belati hitam bermata anjing, tidak tertulis oleh kata, tidak terlukis oleh warna. Ada yang berperang dalam sukmaku, hitam mencekik putih, putih mencekik hitam. Maka kelabulah cintaku padamu, wahai kota kaca. Kota kaca, aku anak alam, alam semenjak Adam. Berkayut pada angin, berdiri dalam api, bersuara pada air, bernafas dalam tanah. Ada yang terampas dari tangan sewaktu tidurku saban malam terganggu oleh dengkuran nafas rimba, racauan suara hantu, sekuntum bulang tanda mata poyang-moyangku, kenangan masa kanak yang terburai, berlari berteman ke bodong kecil, mengejar setiap yang bernama cahaya dan ketawa sedaya-dayanya. Tapi ada waktu-waktunya duduk mengenang tanah merah kuburan mereka dan diam-diam cuba menemukan makna daripada kata-kata mereka. Berbanyaklah menangis ketika dalam ketawa. Tapi kenapa kali ini segalanya seakan menyeretku harus menjadi sang penebang, menebang setiap yang bernama pohon, meranggah setiap yang bernama bunga.
Masih saja tanah hangat ini memberiku nafas, menghirup madu dan racun dari kelopak kehidupan jingga. Tak kira apa warnanya asal segalanya bernama hidup. Tapi aneh, ketakutan dan kebimbangan datang juga menyergap bunga di kiriku, pohon di kananku. Lalu bagai ada sesuatu yang datang mengisyaratkan, petiklah buah fikir yang tergantung di antara kedua-duanya. Di situ ku tahu tersimpan jadam, meski madu yang kutagih. Kota kaca, madu paling manis hanya terkandung pada bunga-bunga beracun. Kota kaca, dengarkah kau suara getar seorang tua yang pernah mengecap dan menyadap nikmat dan hampas musim remaja di dadamu suatu ketika dahulu? Kata si tua itu, wahai kota, siapakah di antara penghuni-penghunimu yang sudi mengulurkan sebatang tongkat untukku? Kota kaca, kalau kebetulan suatu malam kau terdengar ketukan demi ketukan pada pintu kacamu, jangan terkejut. Barangkali pintu kacamu sedikit retak. Itu saja. Mereka cuma anak-anak ular yang ingin melihat ada lagi ular yang lebih besar di dalam rumah kacamu. Kota kaca, maafkan aku. Ada waktu dan ketikanya aku merasa kau ibarat sebiji gelas kaca di tangan sang pemabuk. Terima kasih.